cocok. Ih, cocok buat apaan dulu nih? Enak aja lo. Cocok buat apaan? Enya, saya kan mau buka butik belum punya boneka mekanin tuh. Manekin maksudnya. Kalau ngomong dikit nggak apa-apa kan, namanya juga belepotan. Terus? Jadi saya mau pinjam si Umi dulu. Minuman ya. Hah? Tatut, otong-otong mae, hiung-hiung mae. Ini suaminya Empok ya. Iya, suami ngerangkep cleaning service. Untung kagak sekalian jadi baby sister. Juru masak, juru ramal, jurusan grogol. Bang, minta jusnya satu ya. Jus, jus, jus gitu loh. Iya, Jadi kenapa? nih si abang nih benar calon suami si Jana. Iya, memang benar. Untung juga ya bang ya, si Jana dapet laki. Soalnya nih, kalau kagak, gosip tuh bakalan makin santer bang. Yang dulu, yang bilang dulunya Jana lelaki, padahal pan kagak ya bang ya. Kagak bohong maksudnya. Jana dan saya dulunya sama-sama lelaki. Kok salah? Begini, Pok. Kalau Jana wanita segala zaman, asli tuh ya. Kalau saya pria asli segala musim gitu loh, Pok. Oh, jadi tujuan situ datang ke rumah ayah nih ceritanya mengundang-undang nih. Emangnya kapan pestanya mau dirayain? Oh, bukannya cuma ngundang, Pok. Pertama, Pok, saya mau ngasih tahu. Saya mau buka butik biar ibu-ibu di sini kagak kesulitan gitu loh. Bisa nyari baju-baju yang bagus dan ngegres. Wah, bagus juga tuh. Setuju banget deh. Tahu sendiri, Pan. Ini dulunya Jakarta nih. Tahun berapa, Pak? Tahun 1782. Oh, baru sama Nyonya Menir. Pantes aja Empok yang menang. Ah, udah deh, begini aja ya. Pokoknya kalau situ mau buka butik, sokong deh. Soalnya ya di kampung ini Pan yang hobi pakai baju-baju bagus kan cuman ayah doang, ya gak, Pak? Tapi Tapi kenapa? ada tapinya nih. Buka butik itu kan perlu peralatan yang bagus-bagus ya, Pok ya. Jadi saya datang ke sini ceritanya sih mau pinjem-pinjem dulu deh. Ah, pinjem duit. Oh, bukan. Pinjem barang gitu loh, Pok. Ah, jangan deh. Soalnya ntar kalau barang-barang dipinjem, apa lagi yang mau dibersihin sama laki ayah? Aduh, Pok, laki Empok pasti ngizinin deh. Soalnya kan saya cuma pinjem mesin potong, kain 3 bal, benang 5 gros, benang obras, terus sama cuman itu tuh jarum pentul doang, Cok. Cuman ya. Iya. Aduh, jangan dulu deh. Soalnya barang-barang itu lagi kagak ada di sini. Iya, ya. Ya, Pok, saya tadi ke rumah polisi. Porogaye. Ke rumah Porogaye. Udah baik banget deh. Apa yang saya pinjam dikasih. Katanya sih terserah mau dipulangin atau tidak. Dan dia juga bilang belum tentu kalau pinjam barang beginian sama polisi bakalan dikasih. Nyatanya emang bener. Hah? Dia bilang begitu? Iya. Dia kira cuma dia aja apa yang bisa minjemin modal usaha sama orang lain. Sekarang Bang Lampir tinggal bilang mau pinjem apa aja, sebutin satu persatu. Disuruh benerin gentengnya salon Jana juga bakal ayah lakonin. Heeh, coba sebutin. Pok, jangan marah dulu dong. Nanti rambutnya kagak keriting loh. Udah keriting sih. Daripada si itu rambut merah kering. Maklum sayang. Kamu kan dulu main di lapangan nangon kebo. Namanya juga lelaki jantan, Nek. Polisa, tadi sih Porogaya cuma ngasih pinjam mesin potong, mesin bubut, sama itu mesin traktor buat ayah buka usaha, Pok. Hah? Balikin semuanya ke dia. Semua barang-barang itu bakal ayah pinjemin ke Bang Lampir. Sekarang pulang dulu aja deh ya. Ntar ayah bakal nyuruh laki ayah nganterin barang-barang tuh semua ke salonnya Jana. Abang tinggal di situ pan ya? Iya, dianterinnya kapan, Pok? Secepatnya deh. Pokoknya pas Bang Lampir tiba di tempat ya, barang-barang tuh udah nongol di situ. Butik belum punya hanger. Itu loh gantungan. Cukup, Nya. Aduh, makasih banget nih, Nya. Aduh. Kalau ada lagi boleh sih, Nya, dipinjemin, Nya. Kok dikaretin gini, Nya? Aduh, Nya, kebaya aja diberarakin semua sih. Gantungannya pada kemana? Kok bawel amat sih, Wel? Gila. Nih, gantungan baju tuh dipinjem tuh. Lu lagi. Lu kemarin udah minjem peralatan jahit gue loh, ha? Sekarang minjem gantungan baju. Sini. Ya, Pok, namanya juga orang usaha ya. Assalamualaikum. Salam. Salam. Lagi les balet. Les balet. Siapa nih? Boneka dari mana, Nya? Kamu lah yang saya cari. Kamu yang paling cocok. Ih, cocok buat apaan dulu nih? Enak aja lo. Cocok buat apaan? Nya, saya kan mau buka butik belum punya boneka mekanin tuh. Manekin maksudnya. Kalau ngomong dikit nggak apa-apa kan, namanya juga belepotan. Terus? Jadi saya mau pinjam si Umi dulu. Boleh kan? Ih, enak aja anak gue buat pajangan. Kayak gini nih pantasnya jadi pragawati. Aduh, Nya. Po, nyaman Po ingetin. Sebelum jadi pragawati harus jadi boneka apa tadi tuh namanya? Manekin. Manekin dulu. Gue yang inget. Enggak. Enak mau deh. Ayo siap koknya. Kapan lagi waktu untuk mejeng? Nah, benar itu dia. Lagian kalau Umi kagak mau, Nya juga bisa. Oh, Nya juga Nya bisa. juga masih tahan kalau cuma kaku 5 jam aja. Nah, ya apa aja, Nya udah tua juga ah. Udah lu suruh pulang ah. Ya, namanya juga orang mau usaha aja nggak boleh, pinjam Umi nggak boleh. Udah kalau minjem udah kayak minum air laut ya, makin lama makin aus. Udah sana lu pulang ah. Nggak mau minjem lagi. Adik-adik penonton bagus ya ceritanya ya. Iya, teman-teman penonton, cakep ya yang bawain acara ya. Muji sendiri. Kok Susan kalau lagi makan tuh nggak enak tidur, kalau tidur nggak enak makan. Gimana sih bahasanya? Kalau makan nggak enak tidur, kalau tidur nggak enak makan. Ya emang benar. Mana bisa orang tidur makan, mana bisa orang makan sambil tidur. Iya, kok keliru sih? Perasaan tadi di naskah juga gitu. Yang bikin naskah salah. Emang siapa yang bikin naskah? Si Kandi. Iya Kandi? Iya. Mau jadi mau belajar jadi penulis naskah? Mau jadi sutradara? Iya. Mau jadi produser? Iya. Apa aja mau. Cuman ya anak. Itu emang cita-cita. Cita-cita emang setinggi langit. Susan juga gitu ya? Iya. Sudah yang Bornya. Iya, Bornya juga capek nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Telepon Mi, angkat Mi. Apa perlu nyanyi susul kali ya? Iya betul, di sini rumah Pak Gali. Kok masih bunyi aja? Iya,